Bismillahirrahmanirrahim. Badia japun di Bangkaulu penembak kapal di Muaro bari ampun kami dek pengulu jawi assalam di Juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak kadiri badan kami mak jauh lah kami turui dake lah kami jalan. Lah tibu di kampung mak dun sana di Kota Gai Talang malam kini dalam Kabupaten Solo. Dek elok baso orang risiko Allah di bawah naya. Datang kami dah bukan pintu duduk kami lah kambang lapi lonjuk siri carano. Lah sudah pulau minum jom makan. Tentu kerajaan kami yang suah ibarat utang kadewaya. Dalam rangka pesta perkawinan anak kemanakan kita. Cepak panua gantang balanjuang kecepak anak tiga luak dalam daerah Minangkabau. Salam je simpuah kami anjuang kabake ini nek jemama uku aja jangko kok terlampau. Kami nak ketik muda mata umur setahun jaguang darah lo setempuak Pinang. Baraka balun pendapat kurang pengalaman Jawa sekali berpaham mamak tentang itu. Si cerek di tepi banda kok rabah tolong runduan. Kami muda mata jolong barajama. Kok gawa tolong tunjuan. Kok rabah tolong runduan si cerek rabah badaun jatuhnya dari badarai. Kok salah tolong tunjuan. Kok sasek kami pantun kami membilang kurang pandai. Kali lawa di Sungai Rimbang anak rusuh mati tarabiah. Tarabiahnya mak pukul dua. Kok gawah yang minta ditimbang. Badoso ampun nalabiah. Kabake mamak nambah samo. Ibarat orang Melayu aja mak. Lawit na lawe kami sawang mbak nagadang kami tundu kok karam kami tentang itu. Kok tabanami minta disilami. Kok anyi tolong dipintasi. Baik tu kabake mamak na basamo. Ibarat orang mengaji cuma barih na di bawah kok takatian, na di atas kok takabawahan. Manabang kok indak sampai kau juang, manabang kok indak dari pangka menyisi aku indak sampai kau juang beri maaf kami dek mamak. Kaganti Sirian sekapua, kaganti Pinang sakato, kaganti perkenalan diri kami nan kabugero semalam nangko, nan badendang semalam kini. Simak dek mamak jale-jale nambo terangan cie-cie. Mulai dari tukang saluang. Tukang saluang kita dape dari siko mana. Tukang dendang lai batigo masuk ambo namburu aku cie. Nan pertama kemanakan ambo dari guguk pariangan. Nan kampung tak boleh dijuarkan walaupun KTP lari Solo. Nagari kita nagari tuo Minangkabau guguk pariangan Batu Sangka. Kecamatan Periangan jo. Ayu Rania namanya di Pagurawan. Kalau dek kami jonjolang berendang dulu Ayu Gugua. Masalahnya tinggal di Gugua Periangan. Dan kedua ibu dosen kita dari Batu Sangka asli kampung Sungayang. Tapi nampak tugeh atau dinasnya di isi Padang Panjang masih aktif 3 kali seminggu. Alhamdulillah amin kini hadir bersama kita. Ibu dosen Rina Sungayang, Rina Octavia nama kepanjangannya. Ambo sendiri berasal dari Sungai Tarak Batu Sangka, Kapak Buruak, Tagade Maha kepada Gantiang, Antapawilo Kodi Tabusi. Ranca indak mak buruak terdorong, Allah diuntuang kawa ajo. Kamala badan minta tolong, indak nakontan surang jo. Ayolah mamak jadi sana. Indak guno di rentang banang elok dikumpaninya singki ambil sekadar kapal guno. Elok kita dah ngasal long jerendang. Simak lapan tuncik cie sabuit lagu nan teraso. Jasinggalang salong dimulai baik itu ada gurau nangko. Mungkin tadi ambo kurang pandai mak tukang organ tak terperkenalan. Tukang organ kita korek dari guguk sekarang ni. Apa itulah pimpinnya sendiri warau musik. Lah tagak surang kan makan mamak ini alhamdulillah amin amin amin. Kalau dulu jadi kaki tangan orang tu baru. Kalau kini alhamdulillah lah tagak surang kan makan mamak. Ayolah mamak jadi sana. Larami pasar dan ngondang di muko berjalan gadang kemudian jalan ke Seliki ke kida orang ke balai. Oda pi yang bila saluang ayurania jarinan so dendang jo singgalangin dua kita daki jo bismillah guru dimulai bismillahirrahmanirrahim sebelum dimulai singgalangin dua bari maaf lah ya jawatin mak
nan ketik kendak tasubik namo nang kadang kendak timbogala dek kitu jarang basuh dek kitu seri batamu kemungkinan nan batamu mungkin iko baa bantuannya di dalam YouTube deko kau indak semua jo aslinya main kami maklum lah dek bertempur tiap malam aja ibu dosen gua kadang lalu po ke kampus bagai tu para lulo dendang deknya pada ke kampus kini kau itu serius ndak bagara tu insyaallah amin amin daginya rezeki Tuhan ayolah mamak jadi sana indak guna di rentang banang ilok dikumpannya singke ambil sekadar ke paguno lawang bui saluang ansu ayu badendang pada siang babi hari pada malam babi minyak pada babi umur saja lada bui saluang dek dape ansu ala badendang kamanakan ambu ayu selamat mendengarkan. Anak rangga ay tambangan lalayoy angay lalay jipak panhagan tabahan lanji yang demak kacupak irang tigo liwalai tapangani bina kabawalai di banyak kini alai nan kadwangai ay jo simpu asalam di anju yang demak datang banyak kayu gua joja kokok lampauan lai oi di manyo kini alai nan kadwang oi di japia kain di bali apa japia pangunti yang anyo alai pangunti yang anyo ama pai garam minta dia kami mengaji kawatia kanan bah semua wana ilanan bah semua ama garam ini nyoran dinyolan lagi wana Assalamu lapan dan madarai demak lai bapa di ladang jual
alai kami bapara di bintuangan alai hai di banyo kini alai otuan Salamul bacarai carai ne malai bati sanang sajo alai kami di arah para sayan alai hai karam den dinyo alai nakan duangan Oi malangka nyampang ko sase ne babakato dota dorangan layak yang lama badan kami alai tuan di manyo kini alai nan kanduang kami sapantun bide agete nema lawi na mungkin kata sonsoang alai tapaso manapi alai o garam den dinyo alai atuan Ada pulau Marika, pulau pulau Manjari yang udang, alai tuanai Manjari yang udang nama baik karam dinyoren alai tuanai. Abadurau sama abadurau matinarus anaknya ilang lalai tuana ilanaknya ilang mama mendaram ninyoren ninyo lalai lari sawah Allawan kabau kapabue nema ambi abaja ampangan singkalai alai ampangan singkalai di manyo kini alai otuanai jiko nan salah tapabue dema alia dema makenan bana alai kenan bana alai ayari labarembang malam juga tuanai Ay baringi no yama adi pakanakai ama ay di bawa kantuana hari ama kantuana hari ay de yakin si ko sama bani ay ama batamu malam ini tikam lagi Allah wanaka bonde ma oi kapabue oi ama ambia baja ande ampangan singkalalai ampangan singkadi mari manyo ko ado salah ne dawe tapabue oi ambo asane mama oi kenan banalalai oi kenan bana mari manyo Oi
malaki mana Jawa datang Tuhan sadoi kone dulu kita lalai dulu kita ladi mayo ko ada kabean maranggang Tuhan di bare nema basamo lalai basamo di mayo kini Abiyala wa ya ma'asama balagu ma dawo joda ki laitibo karam denibo elok basaba awak dulu ma malaki irang dinan punya ragu dan irangan itu paiba kapulari sanjo alika kami rantang panjang tambe bani mabutu nyodeda dimma nyonan kan dua mai Orang keabana di pangan ma kagak di banyak sari kayo antara di deno tuana Lebaran suara banyak datang nema sabu ila lagu dan teraso ko ado kabenan marangkang nema di bare basamo sambo lalai antala di dekalau cuy Oke DJ lah dia kasinggalang yang dua lah sampai pulau Kalinto Basiang atau Warolamo ada di Gurau kita di Minangkabau pertama singalang yang dua sudah tu Warolamo lanjut Kalinto Basiang kita lagi nak pakai organ cek dulu ko ada nak kandak lagu beko sado dapat kami rendangan ambil lah pena aja kerete agilah singgalang saya semalam kini Agayo Kami kamari
tukang kamera ala 3 tahun awak ndak basuo dek bang Ronald Ranggaba itu pulang pacarai banyak abang nanta karena basuoin tak disabunyo ragu deh lagi nyoden dinyo Singgalang jaya namo lagunya Singgalang jaya kami dengarkan taraga ada malam ini sama lama goy nana bauna dinilai indah aparan lu kayo say ngocukui oyalah jadi dan pokok bati dadaku asana Danyola kacebo kalau ndak percaya mengharus kacebo ditanyukan ai dasang kanala pernah juo mencoba akhirnya balunggu aten judi kapalo lagi orang jauh di perantauan daerah Padang Gantiang bayi boy pulau lai tahu cebok caritonyo Ainan barendang samalam gini ganda anak samudiriangan kok ndak namu ajawi nyoi tadi ya tua alun tentu kaden lagi ya tali baat nan punyo kandang nadi ya salah ayolah mamak dari sana lah dimulai je Sengalang Induk tadi latih bola di Sengalang Jaya.